Саламатсыңар, урматтуу Sports KG долбоорунун көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Бишкек шаарындабыз. Бишкек шаарында Бишкек шаарынын мэринин кубогу болуп атат. Бул турнирге Орусия, Кыргызстан, Казакстандан келген хоккейчилердин командасы чогулуп бул жакта турнир болуп атат. Эл аралык десек да болот. Биз бул турнир негизи эле Бишкек шаарынын быйылкы 140 жыл толгонуна арналып уюштурулуп атат. Ошол боюнча силерге назар салып, кененирээк баяндап бермекчибиз. Андан тышкары биздин ушул программабызда бир гана хоккей менен чектелбестен, андан тышкары дагы бизде бир сонун Нарын областында өткөн Салбурундан дагы видео материалдар бар. Дагы айта кетсек, жакында эле Европа ачык кубогунун жеңүүчүсү, андан тышкары Астанада Азиянын дагы грэпплинг боюнча жеңүүчү биздин жеңген балбаныбыз бар, Кылыч деген. Ушул жаш бала менен да маегибиз бар. Ошондуктан достор, биздин программабыздар менен ар дайым бирге болуңуздар. Кыргызстанда өтүп жаткан бардык мыкты спорт соревнованиялар болобу, турнир болобу, кандай гана иш-чара болбосун чагылдырганга аракет жасайбыз. Ал эми биздин баракчаларга да жазып кетсеңиздер болот. Менин кесиптешим туура айтат. Негизи эле биздин ушул Sports KG долбоорубуз бул Кыргызстанда болуп жаткан бардык жаңылыктарды силерге айтып берүү, жеткирүү жана ошондой эле биз өзүбүздүн спортко болгон өнүгүшүнө салым кошолу деген ниеттебиз. Анда эмесе кеттик биз менен чогуу. Русский грузин, пламя Элёзим, а город Джон Сноу. В финальной игре королевский блокшот от Леброна. Левандовский и Вольсбург это надолго запомнил. Маленький мальчик Ливан, исписавший тетрадь. Когда будете меня хоронить, я все еще буду мечтать. Сегодня этот день настал. Пара шагов на пьедестал. Смотри-ка, парень, кем ты стал? Медаль на медаль, медаль на медаль, медаль на медаль. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Ты стал кем ты хотел. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Здесь первый Л. На спине на грузинском Арда Небда, никогда не сдаваться. Моя тату на плече твоего парня, ему не надо стесняться. Время меняется, китайцы едут на шопинг в Москву, но я неизменно на студии. Руслан мырза, айтып кетсеңиз, бүгүнкү оюн боюнча мына 2 период өттү. Азырынча биздин команда алдыда оюн өзү кандай өтүп жатат? Сиз эми ата-эне катары жана буга чейин мындай биздин көрөрмандарга айтып кетейин, сиздин балаңыз 2 гол киргизди бүгүн. 2 шайба, дубль жасады. Өзүңүздүн эмоцияңыз менен бөлүшүп кетсеңиз. Эми Асан Абдыгулов 3 жыл мурун бияктан башталган, азыр болсо Санкт-Петербургда СКАда ойноп атат. Аяктан уже 6 ай болду ошол жактан окуп атканына. Бирок көрүнүп турат да, башкача урун болуп калды. Анан өзү мындай Кыргызстандын катары бияка келип Бишкекке жардам берели деп. Өзү болсо Чикагога барып келген, гол киргизден жактан. Анан капитан болуп, жактан көп гол киргизди да. Эми бүгүнкү оюн аябай сонун болуп атат. 2 күн ойноп атат, 12 шайба киргизди. 3-4 оюнда. Жана сиздин балаңыз хоккейге кантип келип калды? Өзү таңдадыбы же бул сиздин өзүңүздүн кыялыңыз беле? Жок, өзү телевизордон көрүп калып, анан айтты: "Папа, хоккейни ойнойм. Алып барсаң мен билбейм аякта" деп. Ошол үчүн бияка городской катокко алып келгем да. Өзүм да билген жокмун ушундай хоккей бар экен деп. Келдик, ойноду, сразу бат эле ойноп кетти да. Алматыга барды, YouTube'дан анан көрсөттү аны. Кыргызский Харламов дегенди. Ошол үчүн Санкт-Петербургда көрүп калып, бизге чалып туруп, келгиле, просмотрга өткүлө депчи. 200 баладан 20 бала алды да. Ошол 20 баланын ичинен орустар, Орусиядан именно ошол бала 1-пятеркада ойноп жүрөт. Демек, ошол эле биздин жаш хоккеисттерге бул аябай чоң стимул болуш керек. Анткени орустар Россиядан эми чемпиону СКА өзүнө просмотрга чакырып жатса, азыркы ошол Питерде ойноп жатат. Жетишкендиктери кандай? Өзү кандай? Жашоосу кандай болуп калды? Кыйналган жокпу балаңыз? Жок, кыйналган жок. Аябай сонун мындай кененирээк аябай жакшы көрөт да хоккейди. Күнүнө 3 тренировкага катышып жүрөт. Анан бир жумасына 5-4 оюн болот да. Ошол үчүн опыт көбүрөөк болуп калат. Биздин балдарыбыз мындай Асанды карап эле, алар да тартынып Канадага, Америкага барсын.
ошол Кыргызстаныбыз улуу Кыргызстаныбыз көбүрөөк неме жакшыраак боло берсин. Ушундай балдар көбүрөөк болсо көбүрөөк кана алабыз да ушундай. Мына бакырып атып эле тамагым жок. Чоң рахмат, Руслан мырза. Игілік қалайсызге. 1-0, шайба на крюке. Чисто на опыте, на одном коньке. Зашнуровал мозги, типу он плавит лед. Вратарь ушел в буфет, взгляни на счет. Ролик стики, выхлоп громкий. Кубок полный, чемпионы. Джерси сетка, стел покер. Толкает крепкий, торчит бодка. Хоккеисты, Спорт KG долбору бүгін алға Бишкек 1 командасын раздевалкасында жаңы эле Туран, жаңылышпасам, Туран командасы менен ойын соңуна жетти. Биздин команда жеңишке жетти. Жана 6 голдун арасынан 4 голдун ээси бүгүн бизде конокто мыкты чабуучу. Мен ойлойм Кыргызстан хоккейинин келечеги десем да жаңылышпайм. Бул бизде конокто СКА Нива командасынын оюнчусу, чабуучусу Нуртемир Сулайманов. Нуртемир, поздравляю тебя с победой, во-первых. Какие у тебя эмоции? Забил 4 шайбы. Ты уже привык, наверное, уже как бы у тебя кумир Александр Овечкин, и ты тоже бомбардир. Но какие вот эмоции на своей родной стране в Бишкеке забить? Эмоции хорошие. Как соперник был сложный для тебя? Как ты думаешь? Соперник был тоже сильный. Сильный, да? Ну, пришлось немножко попотеть? Да. А как вот сравни, вот ты играешь в Питере за СКА, уровень, получается, тамошних тренировок и здесь игр, он отличается? Там сложнее, либо тут? Там, да? Намного. Значит, тебе тут уже легче должно быть, потому что там уже поднатаскался, уже навыки там свои, как говорится, там научился чему-то. А, кстати, вот у меня вопрос, который интересует многих наших зрителей. Почему Александр Овечкин? Чем он тебе нравится? Потому что он бросает от синей линии, как я люблю. И поэтому у тебя 8 номер, да? Да. А получается, значит, ты болеешь в НХЛ за Вашингтон Капиталс или за кого? За Вашингтон Капиталс и Бостон. Бостон Брюинс, да? Да. И такой вопрос. Вот смотри, Александр Овечкин, он праворукий нападающий, ты леворукий. И получается, ты как бы, скажем так, наша чисто кыргызская версия Овечкина, потому что у тебя есть индивидуальность. Я бы даже сказал, вот я тоже смотрю хоккей, в тебе сочетается, получается, вот энергия Овечкина, лидерские качества, а из-за хватки леворукой, можно сказать, ты Малкин, потому что мне очень сильно понравилось, как ты бросаешь с неудобной руки. Бэкхенд, да, вроде называется? Как этому научился? Меня этому научили в 5 лет. 5 лет на этому научился? Молодец. А вот со скольки лет? Но я тогда не так хорошо бросала с неудобной. А со скольки лет ты начал играть в хоккей? С 3. Получается, сам выбрал этот спорт? Он тебе сразу понравился, да? Я выбрал мой папа. И папа, да, посоветовались и выбрали. А вот в СКА Нива, сколько уже месяцев, либо лет ты там играешь? И как тебе там, привык уже? Все-таки как бы другая страна, другой город? Я там уже занимаюсь год, и я там привык. Уже много друзей у меня там. Уже привык, да? Ну все тогда, Нуртемир, желаем тебе побед не только у нас, но и там в России. И хотелось бы увидеть тебя за взрослую команду СКА среди Ильи Ковальчука, Гусева. Желаем тебе только побед и, главное, здоровья, без травм. Спасибо. Алме азыр болсо биздин экинчи коногубуз бул дагы СКА Питердик, бул болсо Россиянын хоккейнин флагманы десем да жаңылышпайм. Акыркы жылдары чемпиондорду ушул жактан көрүлүп жатабыз. Ушул биздин жаш жана таланттуу чабуучубуз Абдыгулов Асан, кандай? Кыргызча, орусча кандай? Асан Абдыгулов, да? Да. Асан, вот расскажи про сегодняшний матч. Ты сколько голов забил? Я забил 2. 2 гола, да? Да.
один качели, потом второй сдалека. Издалека. Вот второй мне очень сильно понравился. А как ты научился так бросать? Во сколько лет? Ну, я научился бросать в это только где-то в 6 или в 7. А в сколько лет ты начал заниматься хоккеем? Я в 4. И вот мне твой папа рассказал то, что хоккей ты сам выбрал. Вот почему ты выбрал хоккей? Ну, я не знаю, но там только мужики играют. Это мужественный спорт. И там есть все виды спорта. И мне очень нравится, что там очень большие кубки дает. И, ну, вот. Значит, ты как настоящий кыргызский джигит не боишься ничего и, получается, выбрал из-за того, что это контактный вид спорта для настоящих мужиков, да? Молодец. И такой еще вопрос. Получается, сколько уже времени ты играешь в клубе СКА Питер? 6 месяцев. Полгода, да? Да. А как там тебя приняли? Привык уже? Ну да, я привык. Я не знаю, меня пригласили. Я так думаю, что мама мне... Получается, увидели твои матчи, ты им понравился и пригласили, да? Да. И прошел просмотр. Еще такой вопрос. Вот в будущем ты кем хочешь стать? Каким хоккеистом? Возможно, лучшим в мире, как Кросби, как Овечкин. Ну, я хотел стать Илья Ковальчук. Илья Ковальчук, да? Да. Это очень хороший выбор, тем более СКА. Ну что, Асан? И сам, получается, тебе нравится его стиль. Вот по второму броску я бы сказал, что это маленький Ковальчук, потому что у него кистевой очень хороший. Желаем тебе здоровья, Асан, и успеха вот именно в России, в СКА. Вот, да. Фотка моя. На арене вместе с Ковальчуком. Вот давайте покажем сейчас. Получается, это Ледовый дворец Санкт-Петербурга. Да. Матч КХЛ, да? Да. Сегодня этот день настал. Пара шагов на пьедестал. Смотри-ка, парень, кем ты стал. Медаль на медаль, медаль на медаль, медаль на медаль. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Ты стал кем ты хотел. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Здесь первый я так часто проигрывал, но использовал все свои шансы. В моей жизни девиз, перед глазами набитый на пальцах. Мой кубок сегодня почти до краев заполнен шампанским. Ведь я в зале до тренировки и после, а кто-то на танце. Победители всех раздражают, про проигравших молчат. Кто-то думает, что меня знает, за мной наблюдает Snapchat. Знаешь, по жизни вокруг есть много хороших девчат. Но победа одна, первая это она. Сегодня этот день настал. Пара шагов на пьедестал. Смотри-ка, парень, кем ты стал. Медаль на медаль, медаль на медаль, медаль на медаль. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Ты стал кем ты хотел. Медаль на медаль надел, медаль на медаль надел, медаль на медаль надел. Здесь первый Я с улицы в Ромных не прячу глаза, идя по району. Дал ушул биздин Бишкек шаарындагы өткөн мэрдин кубогунда өз соңуна келди. Азыр болсо бул Ледовый катокто акыркы оюнда соңуна келип биздин жеңүүчүлөрдүн команданын тренери менен Колодий Олег Игоревич менен маектеш маек курмакчыбыз. Колодий Олег Игоревич, да? Олег Игоревич, такой первый вопрос. Ну, сначала до вопросов хотелось бы поздравить вас с победой в данной игре. А также, можно, да, Рука? Спасибо. У нас у кыргызов так принято просто. Спасибо. И хотелось бы поздравить вот с данной победой в одной взятой игре, а также во всем турнире, так получается. И хотелось бы узнать, какие у вас сейчас, получается, эмоции переполняют. Эмоции радужные. Победа, я считаю, заслуженная, потому что мы весь турнир к этому шли. Результаты показывали, в принципе, хорошие. Все игры сыграли на хорошем уровне. Единственное, что вчерашнюю игру немножко мы провалили, когда в овертайме проиграли. А так, в целом, все игры прошли на высоком уровне. Мы только что закончили чемпионат Республики Казахстана, стали серебряными призерами и сразу прилетели к вам на Кубок мэра города Бишкек. И, собственно, показали уровень 2009 года именно в Алмате, в Казахстане в целом. Огромное спасибо всем за организацию турнира, всем спонсорам, всем, кто приложил руку к этому всему.